Jeg står her sigur á Bosníu í fyrsta leik. Hvernig stemningin eftir svona leik að byrja EM á þennan hátt? Hún mögnu, það bara styrkli stemningin sem það var bara eina vellinn af allan tíman. Stemningin bara skellt sem ég gert, sko. Var eitthvað sérstakt lagt upp með fyrir þennan leik svona, þú veist, hana, þú veist, hafandi komið af NM, þar sem að þið vinnið einn leik og kannski eruð inn í flestum leikju þar, þú veist, var ekki svolítið svona mikilvægt að koma hérna inn og taka fyrsta leik? Jú, við erum búin að leggja mikla áherslu á vörð núna á æfingum og orku fram að EM og það bara skilaði sér frábærlega í þessum leik. Og talar orkustíð, ef við skoðum að seinni hálfleikinn, það var rosaleg orka í leiknum. Þið komið inn eins og öskrandi ljón, var eitthvað sérstakt sagt inn í klefa í hálfleik til þess að kveiki ykkur? Málega var, við vorum með leikinn í fyrir hálfleik. Við vorum að klikka leikinn, við varum smá stress, fyrsti leikur, en bara við erum að hugsa um þessa leikinn í klefa sem við erum að tapa og það hundlega að tapa og við bara fórum að leik bara til þess að vinna. Bara mættum við bara eins og, veit ég hvað sko. Næsti leikur á morgun á móti heimamönnum í Rúmeníu og það má búast við að þeir verði hérna vel studdir áfram af sínum stuðningsmönnum. Hvernig líst ykkur á það matchup? Það bara gæði sko, ekkert skemmtilega aldrei að slökka í heimamönnum. Já, ég bara að sammála sko, þetta örugglega gengur. Hvernig búið að vera annars hérna síðan þið komið í Rúmeníu? Hvernig eru það að fíla, já, bara að spila hérna í höllinni og hvernig finnst ykkur aðstæður? Mjög heitt. En höllin. Þetta langt, sem við séð, sko. Það sem ég kom inn í bara nokkuð tíma, sko. En lögðast allir bara sína fjöldur, sko. Glæslegt. Takk fyrir, strákur. Ok, takk.